Ka te ho panna hung nei tau hitin, ahung lut jing ho lai jong hung lut jing thei nalai dingin, tunin a compere a hung pang ding, keima Joseph Thangte hung hi kading. Keima Marina Thim Haokip. Tunin a program hi kimanchah na ding chomcha highlight bol hung katin, hiche tabang chu tuna Marina in. Invocation prayer neipeh diuva Pa Domang, Haika Local Church Pastor hung tin, chujou teng tah le opening song neipeh diuva Haika UYG Choir, welcome speech Pa Dousei Haokip, chujou teng tah le vahchoi la isah lhah peh diuva nungah Noini hung hin tin, ama jou teng tah chule presentation, releasing of album, chief guest, dedication of album, dedicating minister, special number, Pu Boijang Haokip, speech, chief guest, guest of honor, special number hung hin tin, chujou tah chule chief host, function president hung hin tin, special number, Joseph. Chujou teng le speech, special guest, chutah le producer, Pu Paubul Zek a kona hung hin tin, chujou teng le special number khatna, Pa Boijang hung kit in tin, chujou teng le special invitee Sophan hung hin tin, chujou teng le special number, nungah Lungngaini Touthang a kona hung hin tin, chujou teng le speech, special invitees, VIPs a kona hung hin tin, chujou teng le vote of thanks, Pa Paulin Haokip, closing prayer, Pastor Seibulen Central Church, Upi Jang KBC. Hiche chu hung hin tin, tuni a chomcha ikimanchah na diu. Tuni a guest artist a ipanpiu, nungah Lungngaini Touthang ahin, chutah le Pa Boijang ahin, kei jong kalah a kahin sah te hi, ti chu kahin sei uvin tin, chutah le Haika EYD ho hung hin tin, tuni a program coordinator a ipanpiu, Mister Ngamboi Haokip, chutah le Nu Nianleilhing, amani chung hi ding ahi. Tuni releasing program of Kuki Gospel Teaser Album, Tonsot in Death, Baby Joyce Production, vocalist Boijang Haokip, date 30 August 2025, aphat 6 PM, amun Haika El Canaan Area Community Hall, Minister Reverend Hallett, Superintendent ECI Manipur Area. Chutah le tunia guest a ipanpi ho chu, Chief Guest, Nu Neibutchong Haokip Khupi Jang, Functional President, Nu Hoipanem Lupeng Haika, Guest of Honor, Nu Chinei Haokip, Chief of L Tolpijang, Chief Host, Nu Neikhovah Haokip, Chief of Haika. Chutah le special guest a ipanpiu chu ahile, Pu Khomang Haokip, Chief of Lonpi Khunou, Pu Jamkholin Haokip, Chief of Khupi Jang, Nu Jamhoi, Chief of Y Tingkanphai. Abana Golhang Thangminlun Lhundip, SO Henglep hung hin tin, chutah le Golhang Jangkholun Roni, Manager, EOF Technology, gupna Golhang Benjamin Lhunminlal Haokip, Ex-President, KSO Chandel, sagina Pu Chinkhanmang, Zo Social Worker, hichu hung hin tin, chu CC chu special guest hung hi in, album producer hile Pu Paubul Zek Haokip, Chief of M Gamnom. Chutah le special invitees ahile, Kuki Inpi Chandel, Kuki Student Organization Chandel, Kuki Women Organization for Human Rights Chandel, Kuki Student Organization Tana Area. Special invitees, VIPs, Nu Lamneikim Lhundip, Nu Thingneilam Mate, Nu Ngaite Haokip, Nu Ningjalong Haokip, Nu Chingdeihoi K Phainom, Pa Hollun Haokip, Nu Tracy Haokip, Nu Tingneiting Haokip. Amaho chengse chu tunia kimanchahna diuva guest artist ngailutna jal a guest a ihung panpi ho jouse ahiuve. Tuni phat patna chotna nei pai tau hitin, invocation prayer ineipi diuva Pa Domang Haokip, Local Church Pastor, ama chu aphat hung lo dingin kou hitin, ama hung kichai teng tah le opening song ineipi diuva Haika EYD Choir, amaho jong gontoh sang dingin temna inei uve. Pa koma taona nei u hite. Bonchang tun cheu hite. Pakai, na phatna ho jal a, ka program gon te ho, nanga ka thum te ho, phat pha hinkho toh nei puilhung uva mang thei na nei koi tah jeh uvin, kipa thu sei nung loupi ka thangvah na hi. Lungset thei Pathen tulha phat na, phat chomcha ka kimanchah ding uva Pakai, vaihom ding teni jong lhagao a nang nahin dinpi a, thusei lasei ho jouse nangman ka chu hin dinpi ding na khut thenga kahin vopsah nahi. Na kin theng hin dong ding na lhacham nangma hin dinpi a, lungthim chihna hen nahin peh a lhagao a nadinpina phatthei a kahin vopsah kit in ahi. Ahung kikhom mipi ho jouse ahung in lhagao phatchah nei peh uva, ka program hung suboi thei, Satan thilbol thei ho jouse a kon ong in anei khen ding na katao in ahi. Ka kikhopnau, katoh kathilbol ho jouse hi Pakai, naloupina kachai thei in kalah uva nangma hung kisulangpi in tin, namin thangvah in lungset panpina nahin ngaichat in, hijeh a eihuhhingpu Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Kipa umin, Pathen phatthei bohna chang jal in, invocation prayer neipeh uva Pa Donald ama chunga kipa thu iphong uvin, tuin abana ding opening song neipeh ding uva Haika EYD Choir ho chu kouna inei uve. Amahon kichai tah le welcome speech Pa Dousei Haokip. Masapen in Pathen thangvahna kape e. Pathen vahchoina la ngaitah hinsa, Haika nungah gollhang ho chunga kipa thu kahin sei e. Chule, tujana ichapa, igolpa, naopa Boijang in, alim toh, ala toh, vet thei dinga ahin bol. Tonsot in det kiti, ana kija khalou ve, tunia, hiche Pathen mina, Pathen soh thei dinga ahin gonna chunga, tujan phat na, hiche thilsohna, tina eipanpi diu, Pakai lhachapu, Reverend Pu chunga, masapen in, kipa thu kahin sei ahi. Ama jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule abanin, tujan ikikhop nauva, thusei lasa dia hung pang ding, thusei ding ho, lasa ding ho, hinkho jia, thuphong a hung pang ding teni, amani jong, achung lama, kipa thu kahin sei ahi. Abanin, tujan a, Jingun a hung pang ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Chule jin ja um ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Hiche tina dinga hung, gol le paite ho, nu le pa, chuteng le pi le pu, pi le jong um intin, nangho jouse chunga jong, amasapen in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Kipa thu hi itam sei ahile, sei khel um intin. Tujan in, ibola hiche Boijang, hiche abolna chunga hi, ginchat lou dia kei hi kahung ding ham, kiti ahile. Kei hi Boijang dinga apa, apate, tulai apate ho ko kahi. Abol hen, ahung chine a pat a hi, kahung kihe uva. Tuchan a hi, hitia hi kihe, hilanga dinga hi, aman, nang hiche tina dinga hi, napan ding ahi ti, kei jong chu, seithei lou hi, hiche dinga chu, iphalam pen kahung ding kahi e, idet mo hi, kei jong chu kahin sei nom e. Hichan chu, tujan phat na, limna thu a kahin sei na hin tin, seikhel, ahilouleh seilhingel, seima um ahile, nei ngaidam uvin lang, program compere teni na jun, guest ho jouse boncha in sei lou tai. Hiche jouse, ahung ho jouse tujan in, Boijang le a insung mite ho jouse, limna kahin nei uve. Hichu kahin sei nom in tin, seikhel um le kingaidam uvin, kei phat chan tante. Kakipah e. Tuna bana dingin Pathen vahchoila nungah Mini. Ama hung kichai tah le presentation. Tonsot In Det ti hi hondohna hin neipi uvin tin, aman hondohna hin nei chai chai teng tah le dedication of album. Dedicating Minister, Reverend Hall le Superintendent East ECI Manipur Area, ama in Pathen phattheina taona in manpi diu ahi. Tuin release of album chu ana nei u hite. Eima ni song houpi, Tonsot In Det hiche album hi Pakai min hondohna anei tan ahi. Tuin Minister ta i ko e. Hondohna nei ding te Bible chang khat sim kate. Ephesia bung 5 chang 19. Kumgil toh thoulan, houlan, chule lhagao toh kihou ding un. Nalunggil in Pakai dingin kipuh din, lungdei din la sauvin, Pathen in athuvin, ibonchauva dingin Pathen in tahen. Bol in pun lang, amen ding te. Loupi chungnung Emmanuel ka Pathen, na phatna ho sim jou lou jal in na koma kipa thusei na min ka thangvah in ahi. Tunin ka cha ka nao u, ahilou le ka gol ka pai u, Pakai, hijat lou lou hin koma, hiche kin loupi tah a, nei vetsah ho hi, na phatna ho jal in na hung ho jouse jal in na koma kipa thu kasei ahi. Ka chapau, Boijang nu na manchah tuni chan geiya, na vahchoi la, sa ding thei a na koi jal in na koma kipa thu kasei ahi. Tu chunga ibol Tonsot In Det kiti hiche album hi Pathen nang phattheiboh chang hen lang, avel le angai ho jouse na loupina amudoh a, chonse lunghei thei lou, lunghei dang anei uva, hiche la hin kidang tah a tahsan chate lah a na hin toh a, lhagao vang nuisa ho thohkhah a um a, ahat lou sa suhhat a um na ding in phattheiboh ding na pat a kalah in ahi. Tu le khonunga na min thangvahna, na min loupina chang ding jeh dingin, na khut a lhana na phattheiboh ngai a, ka bonchauva thakhat a ka Pakai Jesu Christa mina kahin thum ahi. Album Tonsot In Det hondohna eineipi u, Pi Chief Guest ahin, lhandohna eineipi u, ngailu umtah Pu Minister pa hin, nani hin na chung cheh a kipa thu kahin phong uve. Tuin abana dingin special number eineipi ding uva Pu Boijang Haokip hung hin tin, ama chai chai tah chule presentation phat. Amasapen in tuni hitobang phat hoitah le phat pha eipeh uva, Tonsot In Det a cheng ding jouse nabonchauvin kalen masang a kahin pe uve. Kipa masa in, presentation kahin bol masangin phat chomcha kahin mang nom in. Kei hi neina hetnau chu lasa kahi a, neina het diu ahin. Ka mel chu neina mu diu ahivanga ka mel a kimu tuna um behseh lou ding hijongle, Pathen jal in hilam lhanga hung kikalsonna a kon hi u le nao, sopi ho ngailutna hung kichan hiche a kon hin program ho hung jiji in. Ahile, kei hi nei hetchen thei diuvin kachenna tah ka kho hi Hinglip lam Najang a cheng kahin, tuhin Lamka a Tuibong a ka um in. Lasa hi album kahin bol louna hi kum 10 lang hung hitan. Hiche kum 10 lang kache lang hung keu kahin hepha pon. Ahile, kagel in kum 10 sunga hin, nitin a hin, niseh hin, Pathen vahchoi la iti, artist ho konin la hi, nitin in, la thah thah asuh jing in. Ahile, vangam ngaina lhagao la kiti hi, koiman sa lou, hiche kana pohnat khat ahi. Kei hi songbol thingbol kahin, genthei nikho mang kahin. Ka genthei nikho ka chol nikho teng le, ka lupna muna eijen dam chu vahchoi la ahi, vangam ngaina la ho hi. Hitichun, la ho hi ka lungthim a hin lhagao la ho hi, o, khat beh sa le ti kana gel jing hin la koima chan sa pon. Hiti hin keu kana la ho hi kana khol khol ahivangin album ka bol nom vanga, insung genthei hahsa kihi jeh hin album sem ding hi hahsa kana jou poi. Ahile kum 10 nung che nung hin, nikhat hi, hiche lai Sangaikot langa hin, sound service ka chena hin, pastor khat hin, ama hi sopi Gangte ho hi. Phat hon kal a hi eihoupi, tuchung album kibol dan kahin sei nom e. Ama hin hitin asei, Boijang, ipi insung hahsatna boina nanei a, tuchan a hi la nasah lou hitam. Keiho pao dang tho ho, Vaiphei, Gangte, ahilouleh midang hon, Thadou speaking a, lhagao la, kaha nehna pen nang le Jeff Pakai o a kona hi, nasatah a kakilhamon, kakisem tau hi, ipi boina nanei ham ti. He o, ken jong Pathen vahchoi la kasa nom e. Insung genthei hahsa kihi jeh in, lasah hi kabol jou poi kati le. Hoitah in aman eitilkhou in. Eitilkhou chu kahung lhun hin, kaloite ho, tunia khan phone khou te kiloi khom. Lulun hin, Lilin hin, khatvei hung ding te diuvin lang, Vaipu, Papi L, Joseph hin, Vaipu Lalcha, tunia loite ho. Amaho koma hin, khatvei hung ding te diu, keiho hi khan phone khou te kiloi khom le, nei to kit na. Hiche kaloite ho koma hin, tuni pastor pan eitilkhou hi, kalung atong kha mama jeng, kei le ima kanei poi. Album ma kibol thei le phat ija kati le, loipa Lilin hin. Kan tama kithokhom diu hi, album hin bol e ati. Ahile insunga i echa ta bang suhing jou lou pa in album hin bol kagel ahile. Kamasang hahsat ijat tah gam. Cheng khat a bang neilou khat in, ala asin lut a ding ti khat in bol ding chu hahsa mama. Ahijongle tahsan a vangin Abraham bangin ken jong, hiche album la khum kahin pan tai. Kala khum lai hin, hahsatna kal ding lheh tah tah kathoh in. Kalhilutna tam in, kajan lutna tam in. Ahile, sum le pai imacha umlou, aban le hung jong thei kit talou. Pathen jal chun khat le khat, hiti chun kala sah, kala khum ti ho hi, hi ho chun, ngailutna in, chatuan le ho them in thot in le, la hi kahin khum jong thei ve. Ahile, a release tu ding hi, kalunggel a lam kala release ding kati hi, lunggel kahin bol hin. Ahile, jan khat hi, ko ma, ko ma, ko hin. La thu kihou lhon, la hoi kathot le, o, kala khum hoi ma, kathot thot le, kakihou lhon le, o, album release ding hi kagel in, Heu chang hi, chief guest dinga kadeisah in, ahinla ken line kanei pon, lampi nei pon kiti tam kati le. Chuche chu eikihousah lhon in, Pu Samuel hi lama hin hung bol in, kithopi nau nge, panla nau nge ati. Ahile keiho kipah tah in kahung program sem uvin. Ka program sem a pat a hi, tuchan a hi, ka ima mong mong lou hin. Kagel in lam hahsa hin abana, mi hetdoh umlou. U le nao koi lou hung um ti dam ti kagel a hahsa kasa. Jan kigel jin. Tuchung la hi, nasatah in. Kalhilutna tam in. Hijongle, kasei in, kaloite ho koma. Lhagao a tua ikhum ho hi, akirelease nikho, kho kahinkho bei jongle, kalungdam tante. Kathi nung tengle, keima khel a Pathen na hin tong dingin, hiche vahchoi la ho vang. Lungset tah in nei kihou le release bol ding kati hi. Kaloite ho koma katao ahi. Amaho jong pan eilah pi ding. Hilanga program hung kibol u le naote ho, nei lungset in nei kithopi. Tunin, jan hin kahung lhun ahile. Laiya, khanglai hon, na le Oscar ahile. Ani ma, ka hi su. Kei ima hi jongle, Christa jal a, ngailut lungset in chan hi, kakipah mama jeng tunin jong, touna dimset in gol uve, mi ahung tou ding hi kalung adong in. Ahile, lunggim tah a kaum ji lai, thanom tah in eilha jin tunin jong, atia hang, haika, khanglai ho chu kipana sang. Pasal khat hinan, thil kiti hi ibol ahile, lolhin ding akinom in, ahivangin u le nao, ken mi kahet lou jeh in hahsa kasa. Hijongle tunia, ngailutna neitah a. Ngailutna neitah a, apoi ding lai jouse nei kithopi hi, kakipah mama jeng in. Hiche jouse lolhin thei dinga atia kani nia nei hin, ani khat hung ding kati o. Ani lungset tah hung ding kati o. Kani chung kipah ding sa tin, ama hi ijakai eilhamon eiti phouvin, nalungneo lou ding ahi tin. Hiche a kon hin kei jong kahung kalson in, tuni u le nao te ho jouse. Kei hin themkhat a jong lasa kahi pon. Kalunga kagel chu, vahchoi la, o hi nikho khat ding le ka o hi hung bei ding hi, katha hung bei ding hi kahe, kihe. Hijongle tuni a la ho hi, ana ngai leu chun, kei banga mi genthei nahi uva le, kigel gel jing nahi uva le, tonsot Kuki ngaina hi chu jouse hi nahin ngai nom le katahsan. Mi tampi lasa tampi, mi tampi vangam ngaina la hi sa nom tapon, mi tampi, houbung tampi, Zion la ngaisa ta, tuhan Zion la ngaisa thei pon. Hiche pa hi kaphong khat ahi. Hijeh chun khangthah te ho lasa jouse a, ajouva kipatna la hung kisa pen. Hiche la jong hi, asempa thusim kana poh le sa hi, athi masang kana poh le sa hi, khanglai te na sa hi. Ama hung thi kit. Hijeh chun tuni a u le nao te ho jouse, hiche program ho hin thei dinga nahung soh kei u hin kipah mama jing, kanu le kapa jong hung thei hin jong kipah nang ti katahsan in ahi. Hijeh chun program a mi chung ho jouse, Pathen in aboh uvin tin. Kagel in, hiche la nei ngailutna val u hen, nalungheina diu ipi bol leng nakipah diu vem ti kagel le, kasuhkhel ding ho kagel, kiphat lam le, ipi bolpeh leng, alung u lhai dem, guest ho ti kagel le, kei a imacha le umlou. Ima jouse hol thu, batna ta chu kila a, camera jong tu tara cheng khat a kipeh la kikapsah a. Hitia chu hin mong kimong hin hijongle. Hiche la ahung kisoh a Pathen in igamsung uva mi khat beh semphat a nei tu hiche bou hi kin. Kakipana le kalungtup pen hi chu kasei ajaina kasei nom in tin. Tuin thilpeh le lama hung lut tang kati. Tuni a guest ho jouse jong kakipah e, Pathen in aboh hen lang. Program hi mi tampi namu in, abang a thasetpi in, abang in akipapi in. Hijongle, aboi jeh a hung jou lou ho jong kahethei in, ahung cheng cheng ho beh in, nacha nanao hon in, kanei kham kham a kabol hi kham kham a ti a. Thilpeh kahin bol hi nangman jong ngailu tah in, kipah tah in neisan diuva. Malam hinkho a kahahsatna kalhin lam hinkho neiti pho uva. Neikithopi jing ding ti hi kahin ti nom in tin. Tuhin amasapen a, Chief Guest a eipanpi u Nu Neipachong, ka u Chong. Aloi hon thil jouse tuhin joidoh hon nang ban. Ka album release masat ni pen chu, kakipah lam a kati kithing val, kakisil, kati kithing dan jeng. Kala sah masat ni pen in jong mi lah kati kithing kaha nervous pa le. Kala lo ka ko ke di chan. Hiche tabang ko tun ka chang kit ni. Nu Neipachong Haokip, lungset a, nehung dinpi dingin kahin temme. Phone te hi khat nahi te, pi na lam a. Tu chunga hi, Prentice Memento kiti me le, min thu tamtah tah ji hin, nalim ahoi penpen, ahoi nathei penpen a. Kahin edit pi uva. Chang thip abang ngai ho jouse kahin suhgalsat pi uva. Ahi. Kahin sem pi ni hin nalim u nakitah jing diu. Pathen a itoh khom nau. Tuni pa pa kitah, atha be kipat diuvin kahin sei nom in te. Mipi hon khut hin beng pi uvo. Chief Guest tu khat le um lou lai, te pek lai, khat kan pek um lai le. Chief Guest tu khat le um lou lai. Tujan ni khobang la kho poi gal so pa na khat ni program khat se ka bol lai le. Kei chin nui di le nui di tam ta kan bol lai te. Si hung la. Pen drive ho hi gari a nang ha diu, hitia chu nang khat diu he. Tuna bana, Nu Hoikhonem, lungset a nahung dinpi uvo. Ama hi kanu toh amel kilou va. Amit ha kei toh kilou ki. Kanu lim kamu lou teng ama lim kajih kakichai jeng e. Damsel sel uvin lang. Bata kanu lim hi hoi mong mong he. Abana, Nu Kuli hi, ama hi, boina jeh a hung thei tapon. Tuhin, abana, Nu Neikhovah, Haosapi, ama jong nasatah in eikithopi in, kakipah mong mong e. Pasal kani se ni khat tui bung ba jala no pen te sa di pun ko hol cha pui a bui he. Kani ni ni hung final na na he. Mipi ho khut beng sisi ko. Christmas in ko lo ba an ni poi. Abana tua hin amel hoi lama na kar ki tau te. Pu Khuma Haokip, Chief of Longpi Khullen. Ama hin tuchung program hi a jouse ma bula i panpi jin kakipah mong mong e. Sulda te han. Amel jong ha hoi a hoi e. Mipi mu thei ding in ka to PCG ben nam. A phone ho phone ding an sa khau pi ka to. Abana ding Pu Ode, Pu Zangkhulen. Tun la mani guest la hung masa pen mani. Amel han na hoi ja ko an ko han lai ta jina ni hon he mani hin. Amen. Abana, Golhang Thangmulim SO Henglep, tunia, loite ho kan kimanpi la. Ama hi album bol ding pat in tia sei doh chu. Golhang nalai hi, numa ham pate kipat la. Minu ho chu tu pa ding kipat la officer hi. Amen. Ama toh ni kicheng vale na toh la hahsa pen a pi hian na bol u he. Tu hin abana Golhang Jangkhulun, Roni, Manager UF Technology. I gamsung uva, bu sa tam me se ta CCTV de ho u se. Ma koma recorder ding te hinte. Papi na mai tai. Abana, Pu, kate, Golhang Benjamin, Khumila Haokip. Ama jong papi nam ding ding tan. Alim ka hol nauva hi, ka boi mong mong e, ma lim vang hi. NIA ten an phot uva, na na ka mu e. Amen. Abana Pu Chinthanmang Zo. Hung lou na. Pu Paubul Architect hi ama hi hung lou hin. Akhuti ahile. VIP lama an chuki taute. Nu Lamneikim Hungdim. Akit teng le nangho pul be le, atha be kan order kit u he o. Abana Nu Thilli Lalpate. Abana Nu Ngaite Haokip. Abana Nu Ngenjuan Haokip. Hai ka lam hai na sa mong mong in te nu te hai bana la khat cha mong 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 poi. Pa te hoi na hi te hoi nu na sa sa mong mong ti chu pha chen hi pa te chu ti pa thu kan sei e. Abana ni ti nu chim de hoi ke phai nu. Nu Chingneihoi, K. Phainom. Abana, Nu Ginneikim, lona. Ahung lou le, tuhin, hente sudam panga lai le, tuni a, Pastor pa, kin thim pa, i kon pi pa, i pa, lungset tah in hung ding lou, ding kan temin. Kipatna taona ni man kipa. Pastor pu ya ta. Insung mite la pi thei jong male, lungset tah in khat ni hung la pi lang. Pa do se. Ka pa do se hi, ama chun, alo an se le chun, ahet thei lou. Achapa ta pen Jangkholal na. Kei jong Jangkholal kei hi. Hijeh chun, ka pa mong mong a hi ahi. Hiche hung hin tin, khut khat in, presentation hi chan hi ngaphat in aban keng le, host hon, phat in pe kit in kan tin. Oh, chan chong chan te kipa e, se kil mal kingaidam ute. Kipa umin presentation hi in adang dang abon in ichai thei tauvin tuin houlimna ana lut u hitin speech. Amasapen a dingin speech einei ding uva tunia chief guest a ipanpiu Nu Neikhochong ama chu aphat lulu dingin ikou uve. Ama hung kichai tah le guest of honour a ipanpiu Nu Chinneilhing Haokip ama jong chu hung tohsam dingin temna inei uve. Kipa umin, masan hitabang phat ngai phat pha eipeuva, Pa Pathen thangvah in man lang. Igel lai hile, jachat um tah in tuni lhah cha keiho hung kavoi nai. Adeh in keima dede kagel in, tuni lhah chu hung lou lam kati in, kahaosa pon, bel thum lang phone in bol in. Kagel le, kalai lang acha in, kakiphalam na, kakiphalam in, ahijongle. Hung kibol ni khat jo chu program bol in kinang kimu. Hung in, ken tuni lhah in, chulai a, hung kikhom kimu ahin, chule, cassette kisempa, inaopa ahin. Amaho phatchomna thei ding le, amaho phatchomna thei ding. Ima kaseidoh thei lou ding in, ahivangin, ima amaho khantouna ding imacha seidoh thei jong. Kangaito in kalungthim in jan a chan ding jong kakigel in. Gal le tol a kinel in, gal hung kijam in, gal kijam in chunga. Insunga mipa umlou a chate, hung kisem, hinkho khat ahi. Ahivangin tunin, kei tabang hepsi le, kei tabang pentah chulai a ding thei dinga, Boijang lungthim a hung kondoh a, chulai a tunia, chulai a kadin thei jin. Boijang chunga jong kipa thu kahin sei in, Boijang jal in jong Pathen kathangvah kit in ahi. Hitabanga hi Pathen in, hitabanga, chulai lah tabanga ding thei dinga, chanpha eipeh a. Hitabanga imacha kei a kon in imacha um hih jongle. Min, min phah thei le, u le nao, min phah thei le, u le nao. Hetthei a kum jing jong kakipah in, Pathen kavel le kathangvah in. Keiho in le hesoh kei lou in tuni lhah chunga hung kou ahi. Ahin sei in jong hiche program hung kigon in, Boijang le kapa Mang in ahin sei in. Ahin sei vang hi, kanop ding ham kada ding ham kasei thei pon. Ahin Boijang in ahung in ahin sei in ahile. Tuni in, chulai a hin. Kagel le sel le, keiho hi ipi, kei le le hilou in, chulai kaloi ho hi, ipi jeh a keiho hi tuni lhah chulai a kading ham, kagel a le. Mipi hon eigel na diu ahilou le, ipi ham tuni hon in ka igel a hile. Seile vang ihesoh kei diu ahi. Igel le, pate ho, ute ho, mi tamtah, kan lou le, eiho sanga seithei le bolthei lou le, incheng tamtah lah a, keiho pentah chulai a kahung u hi. Ipi, koi khantouna ding kasei doh thei diu jong ahipon, chule koi kipana ding kabol doh thei diu ahipon. Chutobang a, hitia, kagel ding kihong kakihou ding. Ipi kisei a, ipi kibol ham ti ding, kaloi hon. Kihon khat cha thu kasei lou ding, nang bou in nasei, nang in nasei chu kichai ding tai. Kihon kapeh ding, kibol chu kapeh ding, khat cha thu kasei lou ding ti. Jan ni la ka phone in bol ding, kihon thu kasei ding, kahung lou ding ti. Kaloi hon. Thu kasei ding le kahung lou ding, hung hi, hung pou pou in, keima sei lang kate. Sei lam lou kei le, keima, tu min mei kom le kate, sei lang le kate. Min, ye fa ni pang nom kei a, keima pang thei le ba. Chi na man ko ai, koima jouse lam lou ye, lam kei kei lou ye, ati, ei na. La chu chu ai, chu ai mu thei, mi vangpha ye, kati, kaloi hon, kato ni. Hichun kasei in, kahung in. Sei dia kei in, Boijang le atem ho chu, khabai, kithopina bang a kape nom in. Hiche in tin ken, ima akachom ding le akhantou ding cha sei lou kei pon pen. Hung an lang lang ai, ya kape bang a kape nom in. Kipa ume, khut beng peh uve. Chief guest Nu Neikhochom Haokip a konin phat te ho, chutah le kipa thilpeh te ho, ina nei lha tauvin. Tuhin, guest of honor umlou jingin functional president ana chu pe utin, functional president Nu Hoikhoneng Luphen ama phat ana pe ute. Chujou teng le special number Pa Boijang Haokip in ana pe in sa dingin mi kigonpi u kipa ume. Amasan, hilai muna, tabang phat pha, imusah thei chu, i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Sei ding aumpon, anjou in lheu choi in asei tan na. Phat a kakihou hon in. Nangin thu nasei ding, thu tilou le hung phong kate, kei thu kasei ding le, kahung lou ding le, ya kate, ama. Keima sei tan kate, ta chu kam kino bu thu ma hin na. Sei a kapat na hi na, abon a na kakai chom kit ding, kasei khu ba kai kit ding. Ei ba chu la, ei umlou ding ahi. Ei dang le. Mi nei hin ha ta, ta chu hung ding na, na kahin na. Boijang, kipa umin. Ken jong kapan, panna nom tamtah kanei, ei bai kanei, atah pon, ei tin chu ha ahi. Kakipana kham kham a, ken jong ama kithopina ding chu kahin, Boijang hin ama hon. Kipa ume, President Aolin ahin kipa thuseina thil jouse agom soh in, short and sweet kiti tama ahin bol in ama chunga kipa thu iphong uvin, tuin bana dingin special number in eipeh ding uva, Pa Boijang. Ama hung kichai tah le tunia chief host a ipanpi u Nu Neikhovah Haokip, ama jong gontoh sang dingin temna inei uve. Pastor Thangneikhum hi nikhat hi phailei lou lai hin, chamkong hi alai le, tui hi ahung long tan hile, sihmi ho hi umna ding hetalou, asang lai lai hetalou. Hiche chu avetna ma hiche a kona chu, hiche la hi hin sei hi. Leiset hinkho tu hi vetna le, setna twipi kinong hi. Tahsan chate, Zion chaten, mun sangpen tonsot in gam, tonsot in vet chu, hilai mun chu, jon dingin, tunin, u le nao hung khom ho jouse, eihon jong. Hiche tahsan na vanga eihon jong, tonsot gam, i umna ding mun u, i lo theina diuva, leiset thepna boina hung hung a kona hi, Pathen in eidil in kahin ti uve, Pathen loupina hin sangin. Pathen vahchoina ngeitah isahpeh u Pa Boijang chunga kipa thu iphong uvin, mipi jouse lunglut tah le thanom tah a ingei diu katahsan in, ama chunga atumbeh in kipa thu iphong uvin, ama ding khatvei tah khut nana beng u hite. Kipa umin, tuna bana houlimna ilahpeh diuva, tunia Chief Host a ipanpi u Nu Neikhovah Haokip, ama chu aphat nung lo dingin ikou uve. Ama hung kichai tah le houlimna khat toh ina neipeh diu hintin, hiche chu special guest langa kona Pu Khupmang Haokip, Chief of Longtuikhulok, ama jong chu hung tohsam dingin temna inei uve. Phat pha eipeh uva Pathen kathangvah e. Phat pha hi athupi mama in, amantam mama in, phat phalou jong hi amen akitoh jin. Abeh in hiche program hin bol Boijang chunga amasapen in kipa thu kahin sei e. Ajeh chu aman hiche program hi hin bol hihen lang hile hiche lai mun a hin dingdoh lou ding ahin na. Chule Pakai a jana chang, Pakai a chang ahin, alanga kaho jouse, chule ahung kikhom mipi ho jouse, achung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule, hiche program hi ahung kibolna pan hin, athu kajah a pan hin, kalungthim a hin, ipi ham kiphatna le kichatna lunglelna kanei jin, ka inneipu koma hin, ahipoi, kei hiche va hin ding thei ponge, nang pang tan e, kati le, hoiya hithei na ham, kati thei na ham, kati le. Kalungthim a chun acheng jingin, among mong in jong, houbung sung hihen, khosung hijongle, program khat kit khat aum ahile, aphat le nikho, ahin kah hin, kalungthim a hi ipi ham, aphat adei o, ti kalungthim a um jin, ajeh chu, gal le tol nei jong ihiuvin, phat hi aphat nadem ti hi kalung a hin aum jin, kalunggim in, keima changin jong hiche phat mun a hin atum tah in Pathen henga jong taona kalhan jin, tunin Joel Kineipan Boijang jong ahin sei tan, kapatna lang chun mi hi hong lheh kasa in, kalungthim jong hong hao lheh. Ahinla Pathen jal chu kihong khom in ahile tuhin, mi pasal khat jong hung in ahung ho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei kit in, chule sei ding hi kipa thu in tamtah kagel lou katin, ana sah chu ngai kasa val val in, kasah u jeng ahile, kasei ding ho jouse hi amang vel in na. Akinei tama ham hile, tampi hi kape nom in, ajeh chu aman jong atahsa a, ahinkho chu ahin sei tai, kalungthim ahung kha mama in. Kei hi atahtah sei dingin, kisa them hijongle, lasa hi katha anom in, akah le keima changin ka anopna kakap kou ngan khun. La ho hi kangai jin, akah le kakap jin, akah le katao jin, akah le kanui jin, hiti chun kaum jin. Lasa ho hi kangaisang mama in, hitabang Pathen vahchoi la hi ahung khanglen ding pa khangthah ho jong hin, ha bol a ikibol uva, Pathen vahchoi la hi atahtah in teh le don thu um pon na, ipo asoh lai chan sea hi Pathen a thang a thangvah a Pathen vahchoi jing ding hi tahsan chate eiho dinga athupi pen khat ahi ti hi tua khangthah khanglen ding ho dinga kasei nom u hin tin. Kinei tama ham hile tampi kape nom in atahtah sei dingin, tuni hiche jong hi avei langa pat a hung kon ham hung leng leng a, vana mana banga hung hi ahin. Kei pasal a dinga hi, themcha hijongle, kipah tah a hiche hi hung san ding hin tin, hin ati hi sei khel lou ma hi kingaidam hite, chan chu ta. Special guest, Pu Khupmang Haokip, Chief of Lotpi Kholou, ama phat piu hite. Tunia Minister lai kan ipau, Pu Duran Hall le hin. Boijang a hin, artist ho hin, compere ho hin. Hung kikhom ho jouse kangailut nau, kajah nau kahin phon masang ahi. Kakipah in, tuni hin, kasei nom chu, phat masa lai in, gal le tol ahat jeh chun, gamsunga hin, numei chapang mi jouse lungleng vai tah in um in. Lungmong in koima um pon. Lai community hall a hin, phat seh le meeting kibol in, lunggim gentheina, ahilou ahile, hahsatna thu jeng kisei in, gal le tol thu kisei in. Tuni hin vang, Pathen vahchoina album khat release kibol thei uva, mipi ho jouse jong kipah tah in kagel a, kagel a le avel vel in Pathen kathangvah kit ahi. Chuchu kakipana point khatna hin, anina hin, Boijang hin sotna khat chu kikhe hitan. La nasah jeh kei jong kangai jing, kachanga kaumna hin, Assam langa kachena lasah ho kangai le, kangai a kangai nom jing hin. Kei jong hi la kasah thei lou vang a, thu sanga la hin kalungthim toh kha thei lou. Hiti chun aman album khat sep ding, semso ding ati le kei chun kasei na kajang, phai, chu bol ding ahile, Haika bol lou thei pon ti. Haika hi, lui khat jong ahitan, houbung len khat jong ahin, pu jong alhingin, nungah bul jong aphan. Hilai a kibol le, thil jouse kitup ding ahi. Chule, khonunga jong chu, hiche album a chu, Haika L, natia Chandel District a, Haika tah le jih tung pa chu, kadei ahi, kati ama hi. Lou kin koimacha kahet lou a, het le het lou, kati poi. Nasei a nahile, amaho mi pha hi, hoitah a na receive jou le. Kati le, kasei vang vang chun, nungah bul jong, jani nungah bul, asatan na to, na pon to. Chule, Reverend pu hi, ama nasatah in, ngailutna in, khosunga haosa ho hin, village authority ho hin, minu mipa, nungah bul ho jouse nahin, hiche nachung uva kakipah Chu hin tin, adang kisei da tan tin, sei sei le sei ding tamtah um hin le. Chukah chu hin tin kasei kit jong mai le, tin ngaidam ding lang, tin jong, point toh ba ni. Kasei ding. Tuchung album hi Baby Joyce Production kiti hi. Film Nei Ngaidam In film kiti ho, ahilou High Pressure kiti ho. Album ho na, ahilou film ijat ham. Tale, Jenny to, album, one, two, three, channel. Adang dang dang tah hi, kana bol sa hi, be hi, hiche tabang art lang ahilou le, media lang, iti lang ho hi khantou sah ding, cultural hi dop sang ding, amun mun a museum ho sem ding, museum ho hi tah tah, ahilou le, pasal lim, numei lim, cultural a kipan sah ding, tin ka ho tha ho kipan sah ding, thei pah pah sip ding. Army officer le pa, a ho le, kon le vai ho, ko mai, cultural dop sang ding. Ka gel a, ka gel ko hi. Ya, film nang sa ngal ka tu ka tin sin ti ko ko. Tu, ko tu tu ni ko. Ya, tu, lalu mungkin ko ka, ni ka bo ya, ko yang ko. Ti ho tin, film company ko. Kana bol le hi, Baby Joyce Production kana bol le hi, pa, kana bol le hi, pa, na, sa na, ni, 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 kei jong, kapi nung chan khat jong ni, pi ni, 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 ti ding lo, ba le, kapi nung chan nung si. Ma kasei nung tu si, kapi a hi, chai le, bon. Ni han tia, Council bolna uva hi, ava, apa, ama, ka boi mai le kan sei kit ve, ka sei lo nung le, mipi mai a kan sei la. Jailai noi lhahpi diuva Mister Joseph Thangtinlen. Ama chu phat mun ding kou hitin, ama hung kichai tah le bana houlimna ilahpi diuva Pu Jangkholen Haokip, Chief of Khopijang. Hichu alupen kin jong katahsan e. Kei dinmun apha pen e, o kei dingin apha e. Kalamlhung in kilang hijongle, hiche ken kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Kei ding Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Kalamlhung in kilang hijongle, hiche ken kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Hiche ken kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai apha pen e. Pathen loupina chang tahen, pai. Abanin houlimna hin lahpeh ding uva, Pu Jangkholen Haokip, Chief of Khopijang, ama chong kichai tah le abana, phat mun hin lahpeh ding uva, Golhang Thangminlen hung ding, SO Vingli. Masapen pen in, Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chule tuni Tonsot Indet cassette album release kibolna program a kin loupi tah, kin thupi tah eilahpeh Reverend Pu ahin, chule jaum tah guest ho, u te ho sese ahin, special guest ho ahin, chule lasa them tah tah, gamsung uva, gamsung uva dia artist ho ahin. Chule hung kikhom jet le vei a, nu le pa, pi le pu te ho ahin. Chule Haika khanglai te ho ahin. Kei jong, tun ha mo masanga chomcha khat mo kadin thei jin. Masapen in, amaho jouse kangailut nau salam kahin bol uve. Tuni cassette album release ibol u hi Tonsot Indet ahi. Igel lai le, tuchan lah jong igel lai le, thil thupi tah khat ahi na. La hi thema sei dinga, kei toh na bau le lasa thei jouse la hi ngaisang ding katahsan. Kei jong hi min thu jan sei banga, lunggel kikhel lou hin, ahivang min la ho tansah le, kamitlhi lou thei ding khat chu kahi. Hichun, la hi nasatah in kei jong hi, la kisah teng kahinkho hi atam jong lai khat, la hi kahinkho hi change kabol hi. Cassette release bol ta, jangin tabang la sem lou hi kagel lai le, tuni hiche la hi, tua sem lou ma chu, mi ijat ham khat bang, thim a, kei toh lai le, la lunglut ho, la hinkho khel ho hi, ijat ham khat lhagao hinkho a, ahinkho change ahin bol thei ding hin kamu le, kahin kipa hi ti le jing. Hichun ama chunga kipa thu kahin sei in, atam alom thil som in. Boijang jong ngailut vetsahna, ngailutna sangpen a neilahpeh ding, atam e, alhom e, tia hin gel ti lou ding hin tin, ama hung ding jong tin, thilpeh neocha khat peh kati ding, kaphat chu chan chu chai tai. Special guest, Pu Jangkholen Haokip, Chief of Khopijang, ama konin kipa thu seina le thilpeh phat nei tauvin, tuhin abanin special guest na continue hitin, Golhang Thangminlen hung ding, SO Henglep, ama phat napeh hitin, chua kigon dingin, Golhang Jangkholun, Roni, Manager, AOF Technology. Amasapen in hitabang jan phai tua Pathen thangvahna eipeh masapen uvin, ani chan nan kipah lom ume. Boijang chin chan sei ma bangin keiho hi khat bol ning tolom kahi uve. A program keiho gon ahin. Ahile, eiho hi din da taute, eiho hi kikou da taute, kana kiti uvin, ahivangin ama in deisahna sangtah einei in, kei le Lulun a dia, hitabang chan mun ho eipeh jeh in, ama chunga kipa thu kasei uve. Thusei themlou jong akihi in, ipi le, ja um tahtah le kineppi um tahtah lamkai hon sum tampi pi pi diu tahsan aumin. Eima profession dungjuiya, eima sum holna dungjuiya, tidan chu eima kipehna dungjuiya chu ipi thei thei u ipi u ahi. Kei jong keima profession toh kitoh a chu, government service katoh in atile, engineering department, water supply department a katoh ahi. Tua hi ama hin Kangphonun kho te kakilolna dungjuiya hi, in ahin sah ding, in ahin sah teng le, a in a khu kana toh toh, kihon a hi kitoh a hi tanki kasem ti ding ham, pipe a ti kakai lut ti ding ham, chu kei responsibility hung hi ding ahi. Tunia ama hi sum kapeh jou lou ding hijongle, ijemtia in ahin sah a le, chulai a imu tabang uva hi, a in kama hi pipe adarkar ding a le pipe kapeh ding. A in a tui kai lutna dinga pipe adarkar le pipe kapeh ding. Ahiloule tanki adarkar le tanki kapeh ding. O, ti kasei nom in te. Toh tah tah tabang a kasei hin ipi jongle, adeh in keiho organizing committee lou le host dan in hung kigel mai le, mi ijat hung kikhoppi uva, tun lai tama program ho eilou thei pi thei, nangho jal hijeh, nangho jal le jong Pathen kathangvah in ahi. Haika khomipi te adeh sun in damsot uvin lang, Pathen in amalam uva napuipeh jing uvin tin. Chule ken kapeh ding chu kei le lamkai pu hi in langa ni kihol hon tange, kakipah e. Ronnie, manager UF, ama phat tu te. Chandel lai jong hi igamu tah kineisah tah tunia hi kan jun u ahin, amasan itobang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin pe in, chule tunia guest kajet kavei a toh ho ahin, mipi ho nabonchau chunga ngailut chibai kahin bol uve. Mihem hi Pathen in talent jat chom chom eipeuvin, U Boijang hi kana kihet hon a pat a hi, ama hi a talent hi amasapen in kahetna chu lasah ahin, lasah jou hin ken jong contract bol kahi jeh in, kahung kisuhtona hon chu, kahung kihet honna chu song langa kahung kihet kit hon in, apan in thing langa jong kahin he kit in, hiche a thilbol theina a line ahi tin, tunin ama a kona kahung kihetdoh hon dol ahin, hichu kahung kivop peh jing nauvin ahin, 2015, kum 2015, 16 hin album ana bol in, tua ahet thei dinga T Bethlehem Haosapi holoi, Zalenphai nu ijat ham khat in ana sponsor uvin, ana tosot uvin, ana bol in, hiti chun ahin bol jou chun ji anei, ji anei jou a pat a chu, ajinu namu kha sese nakhotung ule, ajinu khu mi hoitah ahin, akan dan dan chu laiphok lai tabang thim ahi. Chuchu mi kangtah khat ahin, avangpha in, ji hoitah, chapa ni anei tan, ji hoitah jong amu in, chuchu avangphatna ho kahin sei hin tin, chule ka upa hi, U Boijang hi, tunia hi, Khankhonun kho tia kahung kiminvo nau hi, nikhat hi bu kane khom uvin, katou khom uvin ahile, hiche hi gal sung ahi tan, gal sunga hi mihon jong team khat sem u hite tin, Khankhonun kho kakiti uvin, chea chun sum hi apoimo dungjuiyin, volunteer ho, aban le inampi uva galsat ho, ahiloule genthei tah a hung galjam ho kakithopi uvin. Hiche Khankhonun kho group kati team kasemdoh masang u chun keini hi ajat chom uvin, gal ahung kipat jou jou chun hibang se kana soh hon in, ama hi mun chom cheh a lhei, kei jong mun chom cheh a lhei, kei jong gal lai hung vei thum lang hi vat chet chet kahi in, thina ding muna vei thum lang ana sohcha kahi. Hiche chu kahin seilona pa hi, U Boijang hi tuchung a program gon ding ahin, hiche tonsot in det agon ding ahin, jan sotpi, jan tampi ka imu poi ati dan hile, gal sung jong chun mulou tabang in akium uvin, aman jong gari pohdohna thei a ahin sei teng le kada poi, amaho joint artist in sound ahung poimo in kapodoh in, gari podoh in, hiti chun kahung kithoto peh hon in ahile, nikhat hi ahung lal mama tan. Adin puma hi kalung avai in, kathan jou tapon, kei jong kakichol dei tai atile. Ken jong kana seipi chu. Jan khang jan kima sum mai kiputdoh uva, sum idon khom uva, volunteer ho ding tah tah nampi a dinga idon khom u hi, Pathen natoh jong ahin, nampi natoh jong ahin, na give up lou ding, napot tho ding ahitai, tilkhouna kana nei. Hiche toh lhon chun tuni chan hin, ama lamkaina jong hi ijat ham khat nan kiton lou ti chu, pachatna thu kahin pe in tin. Aban le, tuchung khanglai ho hi, Haika khanglai ho hi, napot tho dan u, hiche nana kithopi u, ka upa nana kithopi nau toh, aban le, la nana jil nauva hi, nalal mama diu ahi, khanglai lamkai khat hung doh in tin, Mimi toh atui nana neh diu na. Jing lamkai lamkai boi phat nanei teng ule, Mimi toh atui nana neh diu in, keima personal a konin, kape nom uvin lamkai khat hung uvin lang, injo na la sa u chu, ngai kasa mama jing in. Kan kipa uvin, lamkai khat hung in tin. Chu, ka upa nana tosot nau, ken jong kakipapi e. Thil dang vang neh da uvin lang na, Mimi toh atui mong mong neh diu. Chule, khanglai ho hi kahet khel lou le, date 4 le, vekhat lai mun a, Chiku a hi ikithah soh to diu. Thu jong kaja jat in, kei jong kahung kalson ding ti chu, kadalhah kona thu mong hin tin. Tuni kei le U Boijang a hin thilpeh ding hi keini lang aguh ti tam kati, asung langa kakisai jing hon tan, chuchu tunin neihung lhahpeh teitei ding ahi tin, kin thum lang kanei ni jongle, kasei ma banga chu, ama kin a kahung jing hin. Kaphat lou hichan chun hung hin tin, tunia pat in athah in hiche Tonsot Indet visual album akibolna a chule asunga la ahin khum jouse hi Pathen in avel in, igamsung uva dingin, inamsung uva dingin phatthei eibohpi tauvin kakipah e. Abanin special guest ho, achaina pen dingin special guest ahin, Gollhang Benjamin Lhunminlal Haokip, ex-president KSO Chandel, ama phat napeu hite, chujou tengle phat napana nache kit u hite. Amasapen in, tunia hitobang a phat pha, phat hoi peuva, achungnung Pathen chu thangvahna kapen. Chule, tuni Tonsot Indet ti, U Boijang in, hiche program ahin semna chunga hin, ginchat phah lou beh in, nikhat hi ahung kalsong in, KSO te hi, ka program a nalhahpeh teitei diu ahi ti hin, kei hin, keini ama vang, kei KSO ka pang tapon, kaloi kapai ho kahin hetsah pi ding ahi, ti hi kasei ahi. Ahile chomkhat jou hin program kavet le kamin najao kit ahile. Kei jong chu kalung adong in, hijeng jongle, kipa um thotho in. Hitobanga program te ho jao thei dinga Pathen in phat le phat pha eipeh jal un jong, adeh in U Boijang chunga kipa thu kasei kit ahi. Chule, jaum tah, tunia, in tua ipanpi, ipa uva hin, chule, guest a, hung pang ho jouse hi, ichung chona, tunia hilai mun a kikhom, nu le pa, u le nao ho jouse, abonchauvin, kangailutnau chu kahin bol ahi. Phat jong akichaina lam hitan tin, kahin seisao talou ding ahi. Gal le tol tampi ihin toh uvin. Hitobang jouse hi, ahin toh jou nunga jong, nung lhadai lou dia, Boijang in pan ahin la a. Pathen songphunga pan ahin la a, hahsatna jouse jong hi kihetmosah a, tunia hitobang program te ho ahin mandoh thei hi, Pathen thilbol ahin, chujongle, tunia hitobang program nabol ho hi, lungneona le lhasetna, lungdaina, lunglhadaina neilou ding, tua sanga jong, va injo le khojo jong, malam a jong, program te ho hi nahin bol jing thei na ding jong Pathen in Nang nahin, chule naloi napai ahin, insung mite jouse jong Pathen in umpi jing hen lang. Mihem hina, seinom tampi kinei jongle, ilung chim in kisei jongle, kichim deh lou ding ahi, ken jong seiso kakom katin. Boijang in tuni hitabang program te ho ahin, muna chunga hin, kakipah pi sah na jal in kanei kham kham, ken jong kapeh nom in, lungset tah in, lungset tah in kipa um te. Album release pa Pu Boijang in phat presentation ho chu neokhat in nei kit in tin, chujou a eibonpi diu special number nungah Ngainei a kon in special number khat nei kit diu, aban a ichan diu ahi. Kei lunglam tah hi, tujan a hi second session bol kit ko va ding ahi. Presentation a ban, jong kit ni kati. Program a ana sung, amasapen in Kuki Inpi Chandel lamkai ho hung kha in vale lungset tah a khat in ding kan tin ve. Umlou na. Abana KSO Chandel. Hung um kha uvem. Thang sunga nahon boina hahsatna jousea pan nalah jing na bana tunia jong nung hahpi jing kipa thu kahin sei e. Abana Kuki Women Organization for Human Rights ho ahung um kha uvem nute ho. Vamin. Kipa umin, mipi ho khat vei khut gabeng ute. Abana tunia hi VIP kitauten mi hi theichan ana kitimin, hiche lah a hin melmu khat le ni umin hiche ho hi kahin kou nomin. Oja Firoz Khan, lungset tah a hung dingpi ding kahin tem e. Meitei pa Pathen kol kei, Meitei pa phat sunsun chu diri seh seh ahi e. Abana, abana, sopi Lalboi, Khopi Janga. Lalboi, ana um tam lou yo. Lolpi kano na. Ama jong ka la na te hung jing ka puna behseh. Achu thei lou hung kiti. Mo ko lo chu. Chu hung tin abana houbung mina hin lekha tamtah ana pe in, tunia houbung mina hung um kha uva ahile. Khatvei sim hang kati, Khopi Jang Baptist Church mina hung kha um uva le. Abana Lonpi Khanou, houbung mina hung um kha uvem. Abana Haika ECI, houbung mina. Abana M Tolpijang. Abana Sachi ZCBC. Abana Paldai ZCBC. Abana Tuilelon Baptist Church. Um kha uvem. Abana M Gamnom Baptist Church. Haika le Khopijang. Houbung mina hung um a le lamkai hung sit in. Apen kana tep nala, tua hi Pa Senpu, Khopijang a kona. Senpu, khon kei ta. Aban a Pa Jangkholun. Hepa, lungset tah in hung o. Khut na beh pi ji hite. Tuhin, tuchung program a, adeh a ina kithopi ho, kakipah in adehset ho. Akhatna, kani Nemeihing, lungset tah in hung ding o. Ama hi Black Diamond kati e. Amin hi. Koumang le, Koulen in tua pat amin Black Diamond sa le. Ama hi, sei le sa na ipi jongle, ija ka jong kahi jing kani jong. Haosa khat jong nahi, Koulen le mong ta jong tunia nanaovin, kaset kani jong hi, abana, nahung machal theina dinga jong, kati bol jong hung in tin. Abana ina ginpi diuvin, hilai khotol haosapu, Pu Khaikhosei. Kone be pi ute. Khotol haosapu. Khotol haosapu, lungset a, nang le hung ginpi uvin lang. Ahung poi kin khat a che. Abana, golhang Ngangam, golhang Holngam. Ama toh sona kan kihel hon ahitan. Tuchan ana ji neilou kapan na BSA. Kei Pathen natohna kalhun chu nungah nga beh kaholpi te. Tuchung kit a ama jong nasatah a Koumang in ana thum abanga ijakai le lamkai pi jin. Kakipah e. Houkim nahi a sa. Abana, khanglai ho chu kipa in asang ding asei hijongle. Alah hin, simi long ana bu ding uve kile, ati dan a chu, golhang Mangneo, sopi Mangneo, ama ol ol na hang lai, ama thu che dan a hin ana le. Kita, koi te counter president khat ti lou ve. Russia president pa ti lou ve, golhang Mangneo, oi pu Mangneo hung ti lou ve. Langa jong kal, langa jong kal, langa toh thil si pha hin cha chu. Nungah hon. Mabana kan chala jing nei thei dingin, kipana jal in kin jong. Khut beng pi ute. Hichan chu bol thei chan a kan bol hin tin, aban ama jong kahung ding kit hin tin, kakipah e. Pu Boijang a kon in pate ho na ban jong kit tauvin tuhin, nungah Ngaining in Pathen vahchoina khat sahpi in tin chujou teng le. Special invitees VIPs a kigotpi diuvin Nu Lamneikim Lhondip. Ama chu kigotpi kitauvinte. Artist Nu Lamneikim Lhungdim ama phat na piu te. Hiche laiya, hitabanga hung thei dinga, tuna, hinkho tahsa damna eipe Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, chuban le ahung kikhom, malanga lamkai ho ahin, chule guest ho ahin, haosa upa, adang dang ho, mipi ho. Nabonchauvin, kajanau salam kahin pe uve. Chule abana, Boijang in hitabanga, Tonsot Inlet ti album ahin sem hi kakipapi lheh jengin, kinei vet lang hile tamtah in kakithopi nom in, hijongle, neilou ahi jeng in jong kahi jongle, kakithopina hon hon chu thangthah hin pen katin ama jong kipah tah in hin sanpeh in tin, hichu hin tin Boijang hin tin tin ho. Mipi chunga be hite, kipa umin Nu Ngeite Haokip ana kou hite. Ama hung kichai tah le abana phat hung neipeh ding uva, Nu Ningjalam Haokip. Nu Ningjalam Haokip, ama chu phat hung lo ding na kou hite. Ama hung kichai tah le abana dingin Nu Chingdeihoi K Phainu. Tunin a, hilai thil program a dinga, kin themgao a ihin peh diu Pu Minister Pu ahin, ama langa tong guest ho jouse ahin, chule artist ho jouse nahiuvin, mipi ahung kikhom ho jouse nahiuvin, abonchan kajanau salam kahin pe uve. Tunin a hilai muna kahung ding hi, mipi jouse natijat diu katahsan in, keima jong kakitahsan poi, kagel in ahile. Hilai muna ding dinga program kamu hi chun kagel le, kalung ahang in, ipi ding mong mong a hilai muna ding dinga hi kei min chu ham ti hi kagel le. Ipi ti sei ding, jachatna, kiphatlamna tamtah kanei in. Ahinla, koiham program sem hi kahol doh ding ahi tin, kadoh le. Heuchong kom kahung in, Heuchong, min asei le lai min a, min ha, min nang het tiu, ipi dinga kei min mu, ti le aman ahin seina chun. Kin ima nanei lou mo kahe nai, imacha nanei e, naching e, nathim e kati e. Oi, hilai muna guest khat kahina ahi, kangailutna jal a hi, neihin tokhompi ding ahi, themna kahin nei nahi, ati in ahile. Ngailutna jal a, katouna ding muna kilom lou tah in tousah. Heuchong chunga jong kipa thu kahin phong in. Chule, tuni phat a hilai muna program hin gong a, Pu Boijang, hitabanga inam sunga talent neitah, Pathen in eipeh jal uvin ama jal in Pathen kathangvah e. Hilai muna, hitabanga talent naneina chunga, hitabanga program nahin gonna chunga hin, kahin kipapi mama in, ima kanei jou pon hijongle, lomcha hijongle, meithaipi sumsan tu banga chu kin jong kanei kham kham kahin peh nom e, hinam muna hin peh kahin pah e. Mipin khut nabeng kit ute, sorry. Tuhin last but not the least, ati u hitin, Nu Chingdeihoi K Phainu, ama phat piu tin, chujou teng le, akhut khana dingin vahchoila Pa Boijang, ana kigongpi dingin Pakai minin temna kahin nei kit e. Nito thei le, i ang sunga, lai mun a hi, u sei thei a, damna le phat pha e, u sa pen hi, e ki, ta le, ajing ka vai a ko, guest ho hi, ho hi, ka jana, ka salam in ho hi, chini lai ke ka hung din, ka vai a hi, ka vai pa khian a hi, ama hi, pao ti ba lo sa hi kei jong hi, khatvei, mi ti la chu ka vai pa, ama hi khatvei din ti le, ka deisah e. Ama hi, in, kipa umin, Nu Chingdei Hoike Phailong a konin kipa thilpeh in iti tauvin, Pu Boijang in vahchoi la hin sai tin, chujou tengle vote of thanks Pa Paolen Haokip ana kigong dingin Pakai min in kahin temin. Paul kahin seipeh nom ve. Kanao toh ana kijol kit in. Ajolpa hin pui ding kati le, ahung man tapon, ahung jou tapon. Pathen vahchoina dingin ka um mangin asei, O ngailutna Pathen, ti la hi kahin sadoh nom in. Closing prayer masang ahin, la khat request aumin, Pa Ngamthang Lhungdim a konin nungah Ngaineng in Pathen vahchoi la khat hin sahpeh kit hen tin chule hin request ahin bol in dan kasang khat in. Ama chu nungah Ngaineng la khat in kihoupeh kit uvin tin, tuhin vote of thanks Pa Paolen Haokip in ahin sei in tin, chuteng le vahchoi la khat in ngai ule. pat a, chai chan dia, boina imacha umlou a damsel a, hiva keu a chai pen chun, tabang phat pha neipeh uva, masapen in Jehovah Pathen thangvahna kahin pe ahi. Kipa thusei ding kahi jeh hin, kei hi kasei masang hin, Boijang chalai a sum 200 kilah lou masa chu. Keiho hi youth club kipo a kipo kahi in na. Kan ko nun ko te na. Jat pat pat kahi in na. Kipa um e. Tonsot Indet. Tonsot Indet visual album releasing program inei nauva, amasapen in guest a eipanpi ho, langa guest a eipanpi ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chule, special guest VIP a eipanpi ho, pate ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Nute ho, hitabanga kong ngai kan so uva, nacha, naji nan dalha uva, chulai a, kei dinga nangho, nilai naopa, naopa, mite kei jong kacha pha bol jong ahi in, aman hitabang program ahin buna, nahin tipna uva, nahung kalson chu nangho chung cheh a le, le kipa thu kahin phong in ahi. Chule, chulai a, guest a eipanpi ho hin, program a eihung lhahpi, mipi ho nahiuvin. Naboncha chunga, keiho langa guest ijat kigo intin, nangho nahung lou ahile, keiho thusei ngai ding ahile, ahoulim ho, koi ham ngai ding na. Nangho nahung jing in jong, nangho jouse, nu nao chapang ho jouse chunga, avel in kipa thu kahin phong in ahi. Chule, choir ho, choir, chulai EYD nati uva na, Haika EYD te choir ho, la ngai tah in eisahpi jing in nangho chunga kipa thu kahin phong in, sound ahin, sound operator, abul a pat a eipanpi pa ho chunga jong kipa thu kahin phong in, touna kilom tah a arrange eina bolpi u, khanglai, khotol khanglai te ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Chule, haosa jam tah tah chulanga, amin min a gasei lou dingin haosa upa mi man tamtah, tamtah amaho jong kaja le kangailut nau, chule amaho chunga kipa thu kop avel in kahin sei kit in ahi. Chutin le, khotol haosa ahin, houbung ho ahin, chule bu le me eihonpi ho jouse chunga kipa thu kahin phong in. Keiho bu le me tui tah tah min nei nelsah uva nahon neihonpi lou ahile, keiho hi tun a hilai a hi gilkel a program kaman diu hi. Hia chu oiva seh seh na, bu nei nelsah uva chu langa kanunga nu toh, kapa, Pa Joseph, Pa Joseph, chulanga hi amani hin. O nei sun sun a vahchoi la sah a, Pa Boijang hin, chule keiho kahiuvin, program hi, anopna thei chan le lungnom tah le, oiva seh na, nangho jal a hi, program man man ti hi, en ho jouse chunga kipa thu kaphong in ahi. Nangho hi, Pathen in phatthei naboh un tin, chan geiya, chulai pu, haosa pu, haosa pi in, hilai youth club, hilai chulai, community hall, hitabang program manna dinga, Pathen thu, Pathen la, sahna ding jong, mi kon khat chu na phal lou, jongle tabang a hilai mi hong phal tah mi pi ho hi, mantam kasa in, sum vah sei lou, kipa thu kaphong in ahi. Chule, achaina pen a, tuni nikho a, conductor a, conduct ti dau te, compere a eipanpi teni, naonu kachan, Marina hin, nao Joseph ahin, amani chunga kipa thu kaphong in, program kilom tah a eitohpi jeh in jong amani chunga kipa thu kaphong in ahi. Tun chulai khosung le agamkei a hung jouse ho Pathen in phatthei naboh un tin. Tua hi maban a hi kadeisah khat chu kasei nom chu. Tun lha thenso hitauve. Tonsot Indet chu jinga pat a hi YouTube a nana hol diu, nana like diu, subscribe nana bol diu, share nana bolpi diu ti chu. I kithukhom nau sangpen hi ti chu kit le kan nung na tin. Mihem hina a seikhel le seithing lal amai le Pakai le Mopi henga ngaidam kathum in, isei ka um a le Pathen bonchauva ding Pathen in taute kakipah e. Haika khopi le area ho damsot uvo. Tuni lha compare kahi lona, seikhel, bolkhel, bolkhel ahilou le tohkhel ho tampi um ding ahi. Chu jouse chu kingaidam u hitin, tuni lha hung kikhom ho jouse le bol chu kipa thu sei in, adehset in guest ho hin, special guest ho hin, chuteng le VIP, chuteng le adehset in minister pa jong kipat a pat a chaichan gei itoupi uvin, mipi ho jouse chaichan gei hung tou ho jouse chunga le bol chu kipa thu kahin sei uve. Tuni closing prayer neipi diuva, Pastor Seikolin, Center Church, Kopizang. So, program kudam sela icheisah uva Pathen Keima in Pathen thangvahna taona nei tau hite. Pakai, na ngailutna ka chang uvin, ka kipat uva ka taonau nei sanpeh uva, phat ho damsel a ka chai tah jeh un, na koma kipa thu ka sei ding ahi. Pakai, program ka nei sung uva ka bolkhel jouse nei ngaidam uvin lang, chujongle hiti chun, hiche Pakai visual album hi ahung kilha a, ahung kisah doh teng le, khangdong tamtah in, tonsot in mun dat het nailou hon, in mun dat hetna ahin nei uva, mi tamtah in, nangma muna ahin nei thei na diuvin, hiche la kisa, chule lim um hi, Pakai nangman mangcha dingin jong na kahung tao kit ahi. Kin ho ka chai tah jeh uvin, hilai mun a kona hi potdoh ding kahi tauve, ka potdoh teng u jongle, Pa Pathen mi ngailutna, Chapa Pathen mi lungsetna, chule Lhagao Theng Pathen mi mukhompi na chun, tule atonsot in, hilai mun a um cheng kahiuvin, vannoi a tahsan chate jouse,